Diagi akonsi dua bale ketiga giria iko juo la iko juo kau arato bando abijan chame asaja nilang mandi dadoy karamba dan dun sanai bangunlah kampung Jonagari ditimpa rusuh setahun koy karamba dan nan kanduai indah guno manangilai sarahkan untuang kanan kuasa lalu barayun nakkan dua hari rumah tado kadiuni nagari cahaya dewancano bato lairun sanai ansua sadari diri najan musibah tibo juo melato ilia kau
kualimo hari kasanjo gampo kuai mamba olulu kabaju orun sanai oi walau ba amano cobaan tibo iman di dado di patagu bai laura tonagari dekua ya gampo nan manguncang lalu lu apa kia di nagari oi di nagari nan kanduang ai oi derang rantau silau la pulang kampuang kita tak elok lai oi bai laura tonan jadi no.